Чӑваш Енри Общество палатин йышне ҫӗнетеҫҫӗ. Хальхи пайташсен ӗҫ тапхӑрӗ кӑҫал ҫулла вӗҫленет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев организацине кӗме хатӗрлекен кандидатсемпе тӗл пулчӗ. Республикӑри Общество палати 8 ҫул ӗҫлет. Вӑл халӑха влаҫпа ҫыхӑнтаракан кӗпер шутланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтанах республикӑра пурӑнакансен сӗнӗвне тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ку чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать терӗ. Общество палатин йышне кӗме тӗрлӗ ӗҫре пуҫарулӑхпа палӑрнӑ ҫынсене сӗннӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ кандидатсен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Анатолий Ухтияров тата Раҫҫей студенчӗсен отрячӗн Чӑваш Енри ертӳҫи Юлия Аланова. Тӗлпулура Юлия Аланова проект шкулӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарчӗ. 3 уйӑхра ҫеҫ унӑн вӗренекенӗсем 21 грант илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен 11 кандидатура тӑратнӑ. Тепӗр 11 ҫын патшалӑх канашӗнчен. Тата тепӗр 11-шне районсемпе хуласенчи организацисем тӑратаҫҫӗ. Ҫапла вара Общество палатин 33 ҫынран тӑракан ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.